أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала бизге имканлыкъ берген саялы, бизге сююв берген саялы, бизге ниятлар берген саялы, шунда гелип жыйылып дарсгъа тынгламагъа. Гетген дарсда биз айтгъаныкъ имам Навави рагьматуллагьи алайгьини яшавуну гьакъындан. Бугюн, Аллагь буюрса, башлайбыз имам Нававини китабын, «40 гьадис» деп айтагъан китабын. Биз баш сёзюн охудукъ имам Нававини рагьматуллагьи алайгьи. Имам Навави бу китапны язгъан бизге, бусурманлагъа, динни етишдирмек учун гьадислер жыйгъан. Олай гьадислер оьзлер динден бир бёлюкню алып къоймай, савлай динибизни къуршайгъан гьадислер жыйгъан. Ондан биринчи гьадиси: عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال. Муъминлени пачасындан Абу Гьафс Умар ибн аль-Хаттаб радияллагьу ангьудан геле бу гьадис. Биринчи башлап, Умар ибн аль-Хаттаб радияллагьу ангьу ким болгъан? Абу Бакр асгьабадан сонг гелеген бусурманланы халифасы болгъан, амири болгъан, пачасы болгъан. Амирул муъминин деп айтагъан атны биринчи алгъан Умар асгьаба. Абу Бакр асгьабагъа айтмай болгъан амирул муъминин. Огъар айта болгъан халифату Расулиллагьи. Шолай айта болгъан. Биринчи амирул муъминин деп айтгъан адам Умар радияллагьу ангьу болгъан. Сонг гьали бугъар Абу Гьафс деп айта, Абу Гьафс. Бугъар олай атны берген Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллама ону гючлюлюгюне къарап, ону эркеклигине къарап. Гьафс деп айтагъан зат арап тилде арслан, къаплан деген зат, лев. О бир яны, башгъалар айта, ону Гьафсат деп къызы болгъан, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны къатыны да болгъан. Шондан алынып айтылгъан ат деп айта. Аби Гьафс, Гьафсны атасы. Гьафс, кёбюсю айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам арслан, къаплан деген ат берген деп айта Умар асгьабагъа. Бирлери айта, Гьафсатны гиччи этип, укоротить этип, шолай этген дей. Сонг Умар асгьабаны биз билебиз, дагъы да аты бар, Аль-Фарукъ деп айтагъан. Огъар олай ат берген Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллама. Неге, неге тюгюл эсе, Аллагьу Таала Умар асгьабаны себеп этип гьакъны айыргъан ялгъандан эсе, герти затны айыргъан ялгъандан эсе. Умар асгьаба биринчи ислам динин ачыкъ этген адам. Биз билебиз чи, ислам дин биринчи яйылып турагъан заманда Маккада бары адам оьзлер бусурман экенин ачыкъ этме къоркъа болгъан. Неге, неге тюгюл эсе, булар ачыкъ этсе, буланы токъалай болгъан, бирлерин оьлтюре болгъан, бирлерин къувалай болгъан. Умар асгьаба радияллагьу ангьу къоркъмайлы, бары адам мундан къоркъа болгъан чы, бу къычырып айтгъан. Умар асгьаба булан Аллагьу Таала Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламгъа кёмек этген. Неге, неге тюгюл эсе, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам дуа эте болгъан: «اللهم أعز الإسلام بأحب الرجلين إليك، بعمر بن الخطاب أو بعمرو بن هشام», яъни Аба Жагьл. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам дуа эте болгъан: «Гьей Есим Аллагь, сен ислам динни оьр эт эки адамны арасында сен лап бек сюегенинг, яда Умар ибнул Хаттаб, яда буса Амр ибну Гьашим, Абу Жагьл деп биз билеген адамны аты Амр болгъан. Яда осуман, яда бусуман», — деп айтгъан. Сонг экинчи гюню Умар асгьаба радияллагьу ангьу ислам динни алгъан. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Мени уьстюме Жабрайыл малайик гелди ва айтды магъа», — деп. «Кёкдеги малайиклер сююнген Умар ислам динни алгъангъа», — деп. Кёкдеги малайиклер сююнген Умар ислам динни алгъангъа деп. Умар асгьаба радияллагьу ангьу, биз билебиз, Абу Бакр асгьабадан сонг лап сыйлы асгьаба болгъан Умар асгьаба. Кёп илмусу болгъан муну, гьакъылы бек гючлю болгъан, загьид адам болгъан, дюньягъа арт берген болгъан. Бираз Умар асгьабаны киносу да бар. Киносуна къарагъанлар да бираз биле. Ону гьакъындан китаплар бар язылгъан. Умар асгьаба дюньягъа бек арт берген болгъан. Бек сакъ болгъан гьарам затдан. Бек Аллагьдан бек къоркъа болгъан, бек скромный болгъан. Шу насигьат этип турагъан заман нечик гючлю, нечик игитли адам болса да, шогъар гелип бир къатын гиши замечание этип къойса да, тюз ерде, Умар асгьаба шону къабул эте болгъан. Бек оьзю йымышакъ болгъан башгъа бусурманлар ягъына. И бек бусурманланы гьайын эте болгъан. Бусурманланы бир къыйынлыгъы бармыса, бир кёмек, бир затгъа тарыкъмыса биревге, биревню бир гьажаты бармыса, шо гиччи затмыса да, шогъар чабып кёмек этме къарай болгъан. Умар асгьаба радияллагьу ангьу йылай болгъан гече де, гюн де. Гечелер де болгъан йылайгъан заманлары, гюндюзлер де болгъан. Сонг бугъар сорагъан: «Я Умар асгьаба, — деп айтып, — сени гече де гёребиз йылайгъанынгны, гюндюз де гёребиз йылайгъанынгны, не болгъан?» — деп айтып. Бу айтгъан: «قد وليت أمرا إن أعدل أحاسب وإن أظلم أعاقب». Мен булай ишге салындым, о правитель болгъан, пача болгъан. Мени олай ерге ишге салгъан деген, мен адилли болсам, справедливый болсам, магъа гьисап этежек, магъа отчёт этежек. Мен зулму этсем, несправедливость этсем, магъа азап бережек, наказание бережек деп шолай йылай болгъан. «وإن نمت نهارا», эгер мен гюндюз юхлап къалсам, мен оьзюм «أضعت الرعية» деп айта болгъан. Оьзюм къарама тарыкъ адамланы зая этежекмен деп. Эгер гече юхласам, оьзюмню зая этежекмен деп. Шолай айта болгъан, Умар асгьаба йылай болгъан. Гюндюз адамланы ишлерине, пачалыкъны не заты тарыкъ, гьар затгъа къарай болгъан, бусурманланы ишлерине, гечелер буса ибадат эте болгъан, оьзюню гьайын эте болгъан. Шолай гючлю Умар асгьаба болгъан, радияллагьу ангьу. Бу гьар адамны гьалын биле болгъан. Гьали юртда яшайгъан, гьали бу Мадинада болгъан чы бу. Мадинада яшайгъан гьар адамны гьалын биле болгъан. Сонг бусурманланы ерлери кёп болгъан чы, Макка болгъан, Шам болгъан, Сирия, гьар ерге правительлер салгъан болгъан Умар асгьаба. Сонг ола, Шамда яшайгъанлагъа, Маккада яшайгъанлагъа сорай болгъан: «Сизин правителигиз нечикдир?» — деп. «Не эте?» — деп айта болгъан. Эгер эшитип къойса, бир ердеги правитель авруйгъан адамны гёрме бармай, пакъыр адамны гьайын этмей деп, шо ишден тайдыртып къоя болгъан правительни, олай правитель тарыкъ тюгюл деп. Бир гезик Умар асгьаба бир ерге правитель этип салгъан адам гелген Умар асгьабаны янына, гёрген муну аркъасына ятып турагъанны, яшлар къурсагъына ойнай болгъан муну. Сонг бу бираз ушатмагъандай йимик айтгъан: «Бу не затдыр, яшлар сенден ойнай?» — деп айтып, шолай бир айтгъан. Сонг Умар асгьаба радияллагьу ангьу айтгъан: «كيف أنت مع أهلك؟ Сен уьюнге баргъан заманда яшынг ман, агьлюнг ман нечикдир сени аралыгъынг?» — деп. Сонг бу адам айтгъан: «Мен олагъа гирген заманда сёйлеп турагъан адам токътап къала деген, сёйлемей деген. Ай, гьали нечик бола, сен гиресен, бары адам пысып къала, сенден къоркъа». Сонг Умар асгьаба айтгъан: «اعتزل عنا, бизин арабыздан тай, дагъы сен правитель тюгюлсен», — деген. «Сен чи оьзюнг агьлюнге, оьзюнг яшларынга языкъсынып болмайсан, рагьму этип болмайсан, сен Мугьаммад саллаллагьу алайгьи васалламны умматына нечик рагьму этежексен?» — деп. Шолай айтып тайдыртгъан. Шолай болгъан Умар асгьаба радияллагьу ангьу. Умар асгьаба радияллагьу ангьу айта: «Мен эшитдим Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтагъан», — дей. قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات. Гертиден де, гьар амал ниятгъа гёре бола. Сени этген амалынг саналмакълыгъы къарала сени ниятынга. وإنما لكل امرئ ما نوى. Ва гьар адамгъа болагъан зувабы болажакъ оьзюню ниятына гёре. Оьзюню ниятына гёре. О саялы биз намаз къылагъан заманда ният этебиз. Мен ният этдим. Ният деп айтагъан зат адамны юрегине къасты, ният. Тили ман айтмакъ ниятны суннат бола, борч тюгюл. Тили ман ният айтыла юрекге кёмек этмек учун, бизин алимлер англатагъан кюйде. Гертиден де, адамны нияты лап агьамиятлы зат яшавуна, лап агьамиятлы зат. Неге? Неге тюгюл эсе, адам нече яхшы иш этсе де, биз гёреген кюйде, амма тек ону нияты таза болмаса, Аллагь учун деген зат болмаса, шо адамгъа этген ниятын, амалындан бир зат да болмай къала. Гьали биз мундан англайбыз, шу амаллар ниятлагъа гёре бола деген затны мунда маъна берип англата. Шо англата дей, адам ният этсе, таза ният, шо ишни этип болмай къалса да, шогъар зувап бола дей. Нечик этип болмай къалды? Гьали адам уьйде ятып тура, ойлаша: «А, межитге барайым намазгъа». Намаз чакъыра, эринип бармай къала. О адамгъа зувап боламы? Болмай. Нечик адамгъа зувап бола? Адам таза ният этген бармагъа деп, жумагъа, жамаатгъа, намазгъа. Бара турады, онгарылгъан, бар зат гьазирди, авруп къалды адам. Шо аврув болмагъан буса, шо баражакъ эди. Шолай адамгъа нияты саялы зувап языла, амал этгенде йимик. Дагъы да гьадисде геле дей, Аллагьу Таала къыямат гюн болгъан заманда, гьали малайиклер бар чы, яхшы амалланы, яман амалланы язагъан, олагъа айтажакъ дей: «اكتبوا لعبدي كذا وكذا من الأجر». Мени къулума сиз гьали булай-булай яхшы амаллар языгъыз деп. О малайиклер айтажакъ: «يا ربنا, гьей Есим Аллагь, биз бу адамдан о затланы гёрмегенбиз. Ону китапларына да язмагъанбыз биз ону. Нечик язайыкъ?» — деп. Сонг Аллагьу Таала айтажакъ: «إنه نواه». Шо ният этген шоланы этмеге деп. Ай, таза ният, шо ахыратда табулагъан зат, таза ният. Башгъа гьадисде геле: «وإن الله عز وجل ليعطي العبد على نيته ما لا يعطيه على عمله». Аллагьу Таала къулгъа, Аллагьу Таала къулгъа этген нияты саялы ончакъы зувап бережек, оьзю этген амалны бермеген чакъы. Ай, ону маънасы не затдыр? Адам ният этеген заманда гьакъ Аллагьу Таала учун бир затны этмеге, шону ниятына гёземелдирик болуп болмай, показуха болуп болмай. Неге десе, сени ниятынг бирев де гёрмей. Ниятда показуха болуп болмай. А сен этеген намазынг, яхшы ишинг, гьажгъа бармагъынг ва башгъа тюрлю ишлеринг, закат бермегинг, садагъа бермегинг, оларда гёземелдирик, рия болуп къалма бола. Дагъы да сен ниятланы бир иш этип, кёп ниятлар этип боласан сен. Кёп ниятлар этип. Ва гьар ниятгъа отдельный зувап алып боласан. Гьали мунда мисал гелтире, мисал учун, межитде олтургъан бир адам дей. Биз, мисал учун. Биз бир ният этебиз иътикаф. Иътикаф этмеге деп. Сонг, гьали намаз болмагъан буса, намаз болгъунча 5 минут алда гелгенсен. Намазгъа токътайман деп ният этесен. Сонг, адамлардан арек боламан, Аллагьны унутгъанлардан арек боламан деп ният этесен. Къуран охуйсан, огъар да ният этесен. Сонг дагъы да ният этесен, межитге гелген заманда мен оьзюмню къулакъларымны гьарамдан сакълайман, мен оьзюм гёзлеримни гьарамдан сакълайман, оьзюмню тилимни сакълайман гьарамдан, магъа тарыкъ тюгюл затдан деп, шу гьар затгъа сагъа отдельный, отдельный зуваплар болуп тура. А сен буса оьзюнг бир межитде олтуруп Къуран охуп турасан. Сагъа нече зат саялы зувап бола. О саялы мунда айта: «فينبغي للعاقل أن يكثر من النيات الصالحات». О саялы гьакъыллы адамгъа тийишли бола дей. Сен бир иш этемисен, шону бир нече тюрлю яхшы ниятлар этип боламысан, шо бар ниятланы эт дей. Шо бар ниятланы эт дей. О саялы биз бир иш этеген заманда къошуп боламысакъ башгъа ниятлар, шону этмеге тарыкъ, шону этмеге тарыкъ. Гьали мисал учун, мисал гелтирейик, бир авруйгъан къардашыбыз болуп къалса, биз ният этме тарыкъбыз авруйгъан бусурман адамны гёрмеге деп. Ният этме тарыкъбыз оьзюбюзню къардашыбызны гёрмеге деп. Ният этме тарыкъбыз къардашлыкъны юрютмеге деп. Сонг бола бир-бирде биз къонакълай барагъанда бир кампет, бир зат элтебиз. Шону Аллагь учун садагъа этмеге деп. Гьар затны кёп ниятлар къошуп бола. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى». Гертиден гьар амаллар ниятгъа гёре бола ва гьар адам зувабын алажакъ оьзю ният этгенге гёре, оьзю ният этгенге гёре. Сонг айта: «فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله». Кимни нияты болса Аллагьгъа да, Аллагьны элчисине де, ай, Аллагь учун, Аллагьны пайхаммары учун деп айтып, Аллагьны борчун этемен, пайхаммарны айтгъанын этемен деп, «فهجرته», шону гьижрасы болажакъ, «إلى الله ورسوله», Аллагьгъа да, Аллагьны элчисине де. Ай, шо зувап алажакъ Аллагьны разилигин алма сюеген адам йимик ва пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны айтгъанын этеген адам йимик. «ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها». Кимни нияты болса бир дюньядан бир дюньяны бир пайын алмагъа, яда буса бир къатын учун, шону къатын этип алмагъа, «فهجرته إلى ما هاجر إليه». Шону гьижрасы болажакъ оьзю не затгъа ният этген буса. Ай, кимни нияты болгъан буса Дюньяны бир затын алмакъ учун Маккадан Мадинагъа гёчмеге, яда буса бир къатын учун, шо къатынны шонда гёчсем, шону алажакъман деп айтып, шону гьижрасына зувап да болмай, нече къыйын тёксе де. Гьали Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам заманында, Маккадагъы адамлар къыйнагъан заманда, Пайхаммаргъа изну болгъан заманда гетмеге, кёп асгьабалар Мадинагъа гёчген, билебиз чи, Пайхаммар оьзю де гёчген саллаллагьу алайгьи васаллама. Шонда нече къыйын болгъан. Маккадан Мадинагъа ерли яяв бармагъа буса да, тюеден бармагъа буса, атман бармагъа буса да, нечик де къыйын болгъан. Ким шо затны ичине бир Аллагьдан башгъа затны ният этип тутса, шо адам зувап алмай дей. А булай алып къараса, гьижра этген адам нече гючлю зувап ала. Оьзюню уьюн къоя, оьзюню агьлюлерин къоя, оьзюню байлыгъын, бар затын къоюп, Аллагь учун башгъа ерге яшама гете, олай адамгъа нече зувап бере. Гёзмен къарасакъ, экеви де бир зат эте. Амма тек нияты саялы, нияты саялы адам шо зувапны алып болмай къала. Ниятын тюзетмеген саялы. Сонг, гьижра деп айтагъан зат, адам яшайгъан ерине динин юрютме къоймаймыса, динин юрютегенлени къыйнаймыса, динин юрютегенлени оьлтюремисе, бусурманлар ёкъмуса, шолай ерден гетмекге айта гьижра деп. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам заманында шолай гьижра болгъан. Бизин заманда, валиллагьил гьамд, шолай гьижра ёкъ. Биз гьижра этме тарыкъ тюгюлбюз къаркъарабызман. Биз оьзюбюз яшайгъан ерде яшап, биз оьзюбюзню динибизге гьижра этме тарыкъбыз. Бизин гьижрабыз, биз динсизликден динге гелме тарыкъбыз. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам заманы Маккадан Мадинагъа баргъанмыса динни юрютмек учун, биз юрегибизде гьижра этме тарыкъбыз. Биз сюювюбюзню гьижра этдиртме тарыкъбыз. Дюньягъа бакъгъан сюювюбюзню тайдыртып, ахыратгъа сюювюбюзню гьижра этдиртме тарыкъбыз юрегибизге. Гьижра деп дагъы да айта, башгъа маънасы. Адам гюнагьлар этип тура, адам динин ташлагъан, шо эсгик болгъан, Аллагьны ачуву чыгъагъан, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтмайгъан яшавну къоюп, тюз яшавгъа, тюз ёлгъа къайтмакъ, динни ёлуна къайтмакъ, гьона шо гьижра. Бугюн бу сагьат биз шолай гьижра этме тарыкъбыз. Дюньяны сюювюнден Аллагьны сюювюне гьижра этме тарыкъбыз бугюн бу сагьат. Аллагь барыбызгъа тавфикъ берсин, я Аллагь. Сонг, дюнья деп айтагъан зат, дюнья. Шу дюньяда барча зат, махлукъат, адам оьлгенчеге, оьлгенчеге къалагъан бар затгъа дюнья деп айта. О бир яны. Гьали биз гёреген кёклер де дюнья, тереклер, денгизлер, адамны уьйлери, адам оьзлер. О дюнья айтылмай, муна дюнья деп айтгъанда. Дюньяда башгъа маънасы бар, адам оьзю леззет алагъан зат. Адам оьзю наслаждение алагъан затгъа дюнья деп айта. Адамны байлыгъы болсун, алтыны, гюмюшю болсун, адамны къатыны болсун, адамны опурагъы болсун, яда любой зат, адамны машини, уьюю, иши, адамны оьзюню авторитети, илмусу да болуп къала бир-бирде дюнья. Адам авторитет учун юрютемсе, адамлар оьзюне тынгласын, адамланы арасына гётерилсин, оьзю, оьзюню ишлери алгъа юрюлеген болсун деп илму охуйгъанлар да бола. Аллагьу Таала бизин шоланы арасына тайдырсын, шоланы арасына къошма да къошмасын, я Аллагь. Ай, шу гьар зат сен оьзюнден пайда алагъан затлар, дюнья якъдан леззет алагъан затлар, шолагъа айта дюнья деп. Гьали гьадисде айтды чы, ким дюнья саялы, ким не якъдан болуп, не леззет саялы барса, шо зувапсыз къалажакъ дей. Сонг гьали бу гьадисде эсгерди, ким бир къатын саялы барса, шону алмагъа сююп деп. Бу гьадисни эсгермекни себеби, бир гиши болгъан, бир къатын гишини къатын этип алма сюеген, бек сюе болгъан о къатын гишини. Сонг о къатын айтгъан бугъар, о къатынны аты Умму Къайс болгъан. Сен гьижра этмей туруп, мен сагъа эрге чыкъмажакъман деп условия салгъан. Шону къатын этип алмакъ учун гьижра этген бу адам. Огъар да айта болгъан, Аль-Гьажир ибну Къайс деп айта болгъан огъар. Шо нияты, шо къатын саялы болгъан, шо зувап да алмагъан. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам бир себепден айтгъан гьадисни. Амма тек бу гьадис яшавубуздагъы гьар замангъа къоллана. Яшавубуздагъы гьар замангъа къоллана. Гьали къарагъыз, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам къатынны отдельно эсгерген. Ким къатын саялы гелсе, шо адамгъа Аллагьны алдында зувап болмажакъ деп. Билме тарыкъ, къатын гишилер бир-бирде адамгъа зарал бола, бир-бирде пайда бола. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан, дюньяны матагьыны лап да яхшысы, лап да яхшысы, яхшы къатын деген, завжатун салигьа. Яхшы къатын, динли къатын, эри къарагъан заманда эри сююнеген кюйде къатын, эрине айтгъанны этеген къатын, динни юрютеген къатын, шо адамны дини яртысы деп айта, иманы яртысы деп айта. Амма тек башгъа гьадис бар, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьзюню айтагъан: «ما تركت في الناس بعدي فتنة أضر على الرجال من النساء». Мен оьзюмден сонг, дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта, мен оьзюмден сонг инсанлагъа, эркеклеге лап да къатынлардан эсе бек уллу зараллы фитна къоймадым, дей. Мен оьзюмден сонг къатынлардан бек уллу зарал къоймадым, уллу зарал ман фитна къоймадым эркек гишилеге, дей. Ай, къатын гишилер фитнаны лап да бек зараллысы. Къачан? Динни юрютмеген заманда. Динни юрютмеген къатын гишилер эрине де балагь, яшларына да балагь, хоншулагъа да балагь, юртгъа да балагь. Динни юрютмеген къатын гиши. О саялы къатын гиши оьзю сайлама тарыкъ. Авлетлерине женнетге гирме себеп боламы, эрине иманы яртысы боламы, эрине дюньяда лап да арив матагь боламы, яда буса шулай сёгюлген къатын гишилерден боламы? Къатын гиши оьзю сайлама тарыкъ. Муна къатын гишини гьакъындан геле гьадислер, сёзлер, биз оланы къоюп къояйыкъ. Гьасили, биз бу гьадисден англайгъан затлар: адам ниятын таза этме тарыкъ. Сен нече къыйын тоба къойсанг да, нече бек къыйналсанг да, сени ниятынг Аллагь учун болмаса, сен бир зувап да алмайсан Аллагь учун. Къыямат гюн болгъан заманда гёземелдирик этген адамлар, башгъа бир нияты болгъан адамлар юрегине, Аллагьу Таала олагъа айтажакъ: «Ким саялы этген сен шо амалны? Бар гьали оланы уьстюне», — деп. Къыямат гюн Аллагьдан къайры бирев де кёмек этип болмай чы. Нечик о адам бугъар женнет бережекми? Яда жагьаннемден къутгъаражакъмы? Болмажакъ. Шо саялы биз ниятларыбызны этме тарыкъбыз бир Аллагь учун. Гьали китапларда эсгериле. Адам, мисал учун, намаз этегенде адамлар бармыса, арив эте намазын. Арив, парахат, астаракъман. Адамлар ёкъмуса, ярты-юрту этип къоя, этмей де къоя, башгъа тюрлю затлар бар. Ай, адамлар болмакъ булан адам алышына. Шо аврув нечик къолай этмеге тарыкъ? Алимлер айта, сен шо адамланы жамадатлар, ташлар йимик гёр дей, неодушевлённый затлар йимик гёр дей адамланы. Не якъдан? Пайда гелмеген якъдан. Гьали ташлар, уьйлер, тамлар бар ерде сен нечик намаз этежек эдинг? Олар сагъа, магъа таш къарап тура деп, ким арив намаз эте? Бирев де этмей чи. Биле таш бир зат да этип болмайгъанны. Шо кюйде адамлагъа да ойлашыгъыз дей. Кёп адамлар болса да яныгъызда, Къуранны охуйгъан заманда адамлар бар ерде арив охуп, адамлар ёкъ ерде охумай къоямысан яда арив охумаймысан, сен ойлаш дей, шо адамлар ташлар йимик. Шулар магъа бир пайда да этип болмай. Янгыз бир Аллагь магъа пайда этип болагъан деп. Шолай ойлашсанг, ниятынг таза болажакъ деп. Бу гьадисни гелтирген Бухари ва Муслим. Токъташгъан гьадис. Аз зат Бухарини гьакъындан айтайыкъ. Имам Бухари, рагьматуллагьи алайгьи, оьзюню аты болгъан Мугьаммад Абу Абдиллагь ибну Исмаил ибну Ибрагьим ибну Мугъира. Имам Бухари, биз билебиз, гьадис яндан биринчи ерде токътагъан имам. Имам Бухарини китабы гьадис яндан биринчи. Къурандан сонг лап да токъташгъан китап, лап да достоверный китап имам Бухарини китабы, радияллагьу ангьу. Имам Бухари гиччиден берли гьадис илмугъа бек бакъгъан болгъан. Бу гиччиден берли гьадисни эшитсе, сразу эсине къала болгъан. 10 йыл болагъаны яда дагъы да бек гиччи. Любой бир гьадис эшитсе, шону бирт де унутмай болгъан дей. Оьзю гиччи заманда бу гёнгюнден биле болгъан дей 70 ألف حديثا. 70 минг гьадис гёнгюнден биле болгъан гиччи заманда. Бир китапгъа бир керен къараса, гьали китапны ачып шулай къарап чыкъды, бир керен къарагъанда эсине къала болгъан имам Бухарини, рагьматуллагьи алайгьи. Сонг муну гьакъындан айта болгъан, имам Бухари оьзю айта болгъан: «Мен гёнгюнден билемен 100 минг токъташгъан гьадис, 100 ألف حديث صحيح. Токъташгъан гьадислени 100 мингни гёнгюнден билемен», — деп айта болгъан. Ва дагъы да 200 минг гьадисни билемен, оьзлери токъташмагъан. Шолай айта болгъан имам Бухари, радияллагьу ангьу. Бу оьзю пакъыр имамлардан болмагъан, атасындан къалгъан варис пайы болгъан, наследствосу болгъан. Бу кёп садагъа этеген адам болгъан. Оьзю Аз зат тюгюл эсе ашамай болгъан. Бек гючлю загьид болгъан, Аллагьдан къоркъа болгъан. Оьзю бек чомарт болгъан. Оьзю алимлени арасындан болгъан, илмусуна гёре амал этип яшайгъан. Имам Бухари радияллагьу ангьуну сёзлери болгъан: «اغتنم في الفراغ فضل ركوع، فعسى أن يكون موتك بغتة. كم صحيح رأيت من غير سقم ذهبت نفسه الصحيحة فلتة». Бухари, имам Бухари радияллагьу ангьу айта болгъан: бош заманынг болгъанда, бош заманынг бар, ишлемейсен, охумайсан, шо заманынгны сен къолла намаз этмеге деп айта болгъан. Сен шо заманынгны къолла ахыратгъа пайда этмеге. Болмакълыкъ бар дей, сени оьлюмюнг бир хабарсыздан гелип къалажакъ сагъа, внезапно гелип къалажакъ оьлюмюнг дей. Нече адам бар дей, оьзлени савлугъу болгъан, сен гёрген нече адам бар дей, савлугъу мангъы, оьзлер ойлашмагъан кюйде, авруву да ёкъ кюйде оьлюп гетген дей. Шолай сен де болуп къалма боласан дей. Шолай васият эте болгъан имам Бухари рагьматуллагьи алайгьи. Имам Бухарини де, имам Муслимни де китаплары лап токъташгъан китаплар, лап токъташгъан китаплар. Шолардагъы гьадислер, адам шеклик этмейли, шоланы алып бола, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъаны. Биринчи ерде гьадислерден токъташгъан гьадислер бола, Бухариде, Муслимде гелтирген гьадислер бирче, оланы бар бирче гелтирген гьадислери. Сонг экинчи ерде бола Бухари гелтирген гьадис, сонг Муслим гелтирген гьадис. Сонг дальше геле оланы шартына гелген гьадислер. Олар алгъан адамлардан бирев гьадисни алып гелсе, шо гьадислер достоверный болады. Аллагьу Таала бизге пайда алма насип этсин, я Аллагь. Мунда эшитилген затлардан юрегибизге сингдирме насип этсин, я Аллагь. Ниятларыбызны таза этме кёмек этсин. Бу биринчи гьадисди. Аллагь буюрса, гелеген дарс охужакъбыз экинчи гьадисни. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.